Mamagara ndakwitaba ndakwereka ibyikinze Mamagara ndakwitaba ndakwereka ibyishije Imisore y'imikangara Vyo nashikikana tembagara Abizera biyubura mu ngome zisha Bariruka ntibaruhana kibarusha Inkomezi, inkomezi, inkomezi Ambara inkomezi Shalom shalom bakunzi ba Burundi Gospel TV ndabaramukije mwese n'umunsi turi nibakwe ryo kwakira abatumire bacu badasanzwe reka tubahe umwanya baturamutse wongere udondore tumenye abaribo kaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane urashaka kutwidondora ukina amahoro ku mazina yanjye ni Niyonzima Maurice hama ndi umwe mu bagize umugwi Heirs Team namwe nanje ni iteriteka ene Noria abandi umwe mu bari mu mugwi Heirs Team hama namwe go nanje ni Urbain nk'abandi umwe mu bagize Heirs Team kaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane nkuko mubyumva abatumire bacu nabagize umugwi Heirs Team Heirs Team icongereza kirekire rero no munsi tuza kuganira nabo kubyerekeye indirimbo yabo nshasha baheruka gusohora iyo ndirimbo mbega yitwa gute yitwa Inkomezi indirimbo yitwa Inkomezi voilà rero imbere yuko tuganira kubyerekeye iyo ndirimbo reka tuje ibwina tumenye aho batumire abariho rero mwebwe nk'umugwi Heirs Team mwahuye gute ukuntu twahuye cyambere cyo dusengera mu ishengero rimwe True Reveal tukaba niho hantu hambere twahuriye bamwe turabana twarahuye muri quartier ariko hantu hambere twahuriye ne mu ishengero dukomokamo sava hama mumaze igihe kingana iki mukora muri industry y'u Burundi y'umuziki y'u Burundi igihe tumaze dukora twebwe bwacu twatanguye 2019 ariko ntitwashotse dutangura ngo ibikorwa byacu bitangure kuja hagaragara ariko twagiye gushira igikorwa cyacu cya mbere 2020 gushika n'ubu rero turacari ko turakora hama reka tubaze Maurice asha ni igiki cyatumye mutanguza ico ciyumviriro cyo gutangura groupe bon ikintu cyatumye tuyitanguza ibaza ko ari ahanini n'intuzenya n'igikorwa dusanzwe dukora civuga butumwa hama twashatse kubicisha mu ngabire Imana yaduhaye hama ico gihe nkuko yabivuze 2019 nyene Imana yadusanga yaduhujije hama turaja hamwe dutangura igikorwa muri ico gihe gushika n'ubu ego bamaze imyaka ine mukora tumaze imyaka 4 dutanguye igikorwa mugabo 3 tugaragaye hanze mugaragaye hanze hama nubuhe butumwa mutanga mu ndirimbo musohora okay turatanga ubutumwa bwa Yesu Kristo ariko butumwa bw'ukuri guhishuwe ego okay hama gerageje kumva iryo zina rya groupe yanyu ni Heirs nuko mwabivuze rero ni gute mwiyumvira iryo zina rigoye nk'abarundi bari ruguru ntibashaka kuripronosa cyangwa se kurivuga neza sibyo rero ni gute mwiyumvira iryo zina risigura iki ryavuye he Heirs tubwire en fait Heirs Team bisigura abaragwa mu bigalatiya 3:29 bavuga ko turi abakristo tuvyarwa Aburahamu turabaragwa nkuko vyasezerana niyo verse dushingiye ko nk'umugwi Heirs Team bisigura abaragwa none turi abaragwa tuzoraga iki ndamwunganiye iyo tuvuze izina ry'umuntu n'icuri ni caractère mu kiyeburayo ni anoma isigura icuri rero si ikibazo c'izina twita ngo baprononce uku canke bagirika ariko nico turi ubwa mbere hama rero tuca tubishira ro mu izina ca tuza mu izina hama nyene byaratworoheye guca tuja mu congereza twari gushobora kuvuga baragwa canke tukavuga mu Giswahili canke tukaguma mu Kigiriki n'Igiheburayo ariko twumvise twoshira mu congereza kandi nibaza ko bitagoye iyo wabishatse kubimenya nk'umuntu ateze ikirundi neza tuvuga ati abaragwa mu gifaransa bacita gute
Yitwa les Les héritiers. Héritiers mu Giswahili turi muri East Africa sivyo Reka tubaze mwene data ngange. asha birakomeye Kubwira. asha reka ndabafashe mu Giswahili Yego. je nibaza ko bavuga warisi Walisi. warisi nyene warisi ego Murakoze warisi. cyane. gisubiremo tumbe tugere mu Walisi. oya si warisi Walisi. warisi yego Walisi. warisi Nako baya bizi. turi muri East Africa Ako uri muri kantu East gasona Africa, neza. sivyo? Wow Ahubwo rero izo indirimbo ikurikira. tubyizere bro hama Heirs Team ninde abandikira indirimbo Heirs Team sinovuga ngo nuyu canke uriya ariko misi yose iyo tugira dukora ikintu turaja hamwe nk'umugwi nka Heirs Team tukaja hamwe tukavuga ati reka dukore kwiki petete hari umwe azana teme canke uwundi akaza afise akantu akavuga ati je ndafise akantu reka tugakorereko rero ubwo niko twe twitunganya mu gukora indirimbo umwe arafise ide umwe wese kuko twe ico twizera muri twebwe umwe wese arafise ikintu atanga umwe wese arafise ijambo riri muri we umwe wese arafise ikintu Imana iba yashize muri we nico gituma twebwe turahana akaryo umwe wese akagira icyo atanze hama tugashobora kugishira hamwe tugatanga ikintu kimwe. rero nk'ubu ninde bazi ko ugiye kwandika indirimbo urashaka kuyandika nga utegereza kuba ufise uwundi muntu agufasha mu gukosora ninde abafasha gukosora indirimbo muba mwanditse tubuze gukosora nivyo mu mugwi turashobora kuba tutanganya kwandika canke ugasanga umwe aranditse hari undi muntu ari for rero ni kujya navuze ko tugirira hamwe hakaba umuntu muri twebwe aba afise akantu bakavuga ati je ndafise akantu tugakosora twebwe turashira hamwe ikintu cyo gushira hamwe turavuga ati twebwe ikintu cyose kije tugishira hamwe tukivuganira hamwe ku buryo dutora ikintu kimwe kizima gishobora gufasha abantu bose. nkuko nayivuze kare muheruka gusohora indirimbo yanyu nshasha yitwa Inkomezi tuyumvirije umengo harimo amajambo menshi avuye muri Bibiliya rero nubuhe butumwa mwashese gushikaniriza abantu bice muri iyo ndirimbo nkuko bivuze ntitwaririmba nyene ntitwoja hanze ya Bibiliya tuko ni iryo jambo ry'Imana dusanzwe dusoma hama umuntu atanga icyo afise atanga icyo afise niyo majambo tuba dufise ibwo butumwa bwiza tuba dufise ibyo vyizerwa tuba dufise rero tuvuze Inkomezi ni titre imwe mu ndirimbo nyinshi twakoze nibaza ko yigira kane arizo twagiye turakora zowe kubwawe dikayos Inkomezi niyo dushitseko rero ubutumwa burimwo nibaza ko twisunze ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 40 kuva ku murongo wa 29 gushika kuri 30 bariko baravuga ngo uhoraho ni wa inkomeza abadendebukiwe ni wa inkomeza abatagira inkomezi iryo jambo nyine bavuga ngo mu bihande bibiri rivuga mu bihande bibiri hari uhabwa inkomezi yarasanzwe zifise zamuheranye n'undi azihabwa atazo yarafise rero two turabwira iyo mice ibiri yose yabuzifise yabutazifise umanutse munsi muri 30 kuri 30 bacavuga ngo imisore y'imikangara yo kwica ko igatera rindira tugende buke aho wagiye kure cyane ako karakwiye oya agira biheze oya tugende buke mba ariho n'igice mwaririmbye mu kiganda mba ndagerageza numvise inja mu kwano n'ibindi byankwagara cyo kiganda ico gice mwaririmbye mu kiganda gisigura iki mu kirundi Lego okay ari igice kirimwo mu kiganda ngira ko ndarabisigura bon ibintu dukora nituba dushaka kari twebwe rurimi rwacu twenyene tuvyumva turagerageza n'abandi basi bumvemwo aka message gato ko bakaberekeye harimo ikiganda harimo ikirundi harimo n'icongereza sinzi ko bavyumvise rero iyo mice yose turacagerageza mu Giswahili nawo umva ni East Africa turi muri East Africa n'abaganda nabo nyene bisange umunsi bayumvirije nabo baze bitore c'est vrai bashaka kutazomenya inkomezi mugabo baze bumve kirimi cabo kivuzwemwo bagire attention then rero ico kiganda turirimba ngo omukwano go Yesu gumala ekisakyo Yesu kimala kwanza ekisa ni n'ubuntu voilà hama mukwano n'urukundo omukwano go Yesu gumala urukundo rwawe Yesu rurampagije ekisa kyo Yesu kimala mukwano
namwe nyene muko muradukurikira tugisubiremo kugira ngo natwe tube ngaha tuzi ikiganda sivyo omukwano go Yesu gumala omukwano go Yesu gumala ama ekisa kyo Yesu kimala umva ubuntu bwa Yesu buramagije buye nkanzi ikiganda sava hama muti imisore y'imikangara ibyo nashika igatembagara n'ibindi murashaka kuduha insiguro y'ibice bimwe bikomeye kuruta ibindi bigize iyo ndirimbo amaparole tugende turadondagura bana ducagagure rero voilà umwe wese agenda aravuga ibyiwe agaparagrafe voilà byagiza gusoma kugira ngo tumenye nawe ko adukurikira bamenye ibyo mwashize kuvuga voilà duhere kuri bavuga kuri mpamagara igitero ca mbere mpamagara ndakwitaba ndakwereka ibyikinze mpamagara ndakwereka ibyihishije baragisigura iki none birumvikana ndeba ni mpamagara duhamagara nde iryo ni jambo riri muri Ezekiyeli niwo mpamagara nzokwitaba ndakwereka ibyihishije iby'amaso yawe atari bwabona ego igikurikira rero ni giki imisore y'imikangara rero sasa turashikana tembagara imisore y'imikangara gisigura iki ni imisore nyene ikiri jeune icuzuye inkomezi uboneka ko yoshika ikagwa uyo muntu ubona ko afite inkomezi umunsi umwe umusanga yaguye ukabibaza ngo usame inkomezi hama ati ngo ariko abizera bazokwama biyubura mu nkomezi ntibagumana za nkomezi ahubwo baguma banazigwiza kubera barizera bizera utanga inkomezi umva bagira ikintu kuri nyuwinga reka dufate icongereza tugishire mu kirundi bazana inkomezi zishasha ku munsi ntibagumana za zindi zizogenda ngo zihere oya muga ku munsi bama bafite zishasha kubera barizera Imana itanga izo nkomezi hama yobe nawe bandanye tubwire kuri hafi yanje vuga ati oya ducishirize oya nihamagara abakomeye ikomeza bihamagaye vugira ku magufa yumye araba mazima acika ingabo zikomeye atawuzikoma abadendebuki wabongera inkomezi bagatambukira ku mitwe y'imisozi uburi muri bo aruturi mu bisi ni wabazigamye gushitsa wa munsi oya nihamagara kubisanzwe ikintu twagiye turavuga indirimbo irisiguye ariko tugiye kuyisigura ibintu biba byumvikana paraporo y'ukuntu twahora dukora mu ndirimbo ziheze wasanga harimo ibintu byinshi bitumvikana ariko oya nihamagara abakomeye ikomeza bihamagaye message irimwo muri iri jambo nuko Imana reka ndaguha akarorero hari umuntu ashobora kuvuga ngo jewe hari ibintu biriko birananira sinkeneye kuja imbere y'Imana cyangwa sinkeneye kuza gusenga ariko ikintu kimwe ntihamagara abakomeye ikomeza bihamagaye wewe egera intebe y'imbabazi igukomeza nta kindi kintu iryo jambo ririsiguye kandi ni jambo riri ku bantu benshi turaza abantu benshi bashaka kunanirwa bakavuga ati je sinkeneye kuja kwegera Imana hari ibintu ndiko ndakora ewe nimba hari ibintu uriko urakora ari ico Yesu Kristo yakoze ku musaraba nico gikomeye gusumba ikindi kintu cyose iyo Imana uzate egera intebe y'imbabazi atabwoba Imana irazi ko ufise ubwoba ariko egera intebe y'imbabazi kugira ishobore kugukiza nta wundi mukiza ntushoboye kwikiza niyo yonyine ishoboye kugukiza hama vugira ku magufa yumye akaroreje nkuma ntanga uburorero vugira ku magufa yumye basi ibintu ubona ko bipfuye canke ikintu ubona kimeze nabi tangura watura ivyizigiro eske ninde ubona mu ivyo bintu ibintu byapfuye amagufa yumye nicaye ikintu ushobora kuvuga kugira ibintu bishobore guhinduka rero ibi bintu biriko iyi ndirimbo yo turiko turaririmba turekana responsibility umuntu afise ikintu umuntu afise n'ibintu kanaka tuba turiko turavyura nkuko yabivuze hariyo umuntu aba yananiwe yarafise inkomezi hari n'ubundi rero atazoyagira rero twavyuye ikintu kimwe uwazifise tumubwira ibintu kanaka afise kugira ashobore kubona ko Satani hari ikintu ariko arakora ariko wewe hari ubushobozi kanaka afise kugira atangura vyature umuntu atazi responsabilité ico gisigura mu kirundi voilà mu kirundi inshingano voilà ariko adukurikira responsabilité gisigura inshingano sivyo
aha turiko turiga Ni n'igifaransa mw'ishuri. n'indimi byose kugira ngo tubimenye hama hariho n'ibindi bice mutavuze tugende ibyo twahereye ko Ivyo nivyo byamupano oya hariho Navuze. n'ibindi okay nanjye ati ngo ndirimba ntukadendebukirwe aho ni imbere gwanje y'imisozi kwitanga In- inkomezi okay. no kwitanga agakiza something like that Ego, nibaza sivyo urumva warabikurikiranye bo mvuga ego lakanigo ndaguruka nk'inkukuma ego amaca kiganda naca nsigura nca mvuga ati ntukadendebukirwe imbere y'imisozi kuko iyitanga agakiza niyitanga n'inkomezi gato gasigaye imana iragakomeza ukaba mushasha urugendo gakomeza wow ni gute imisozi yotanga agakiza igatanga n'inkomezi imisozi sinzi ati okay ntukadendebukirwe imbere y'imisozi tuvuze imisozi tuko turavuga ingorane Yesu avuga ngo niwagira ukwizera kungana n'agatete ka sinapu uzobwira umusozi ati shinguka witerera mu kiyaga ariko baravuga ivyo bintu ubona nk'ibibazo imbere yawe ngo birakubujije kurengana ngo bandanye nico twita imisozi mu ijambo ry'Imana nivyo bibazo ubona ico kintu ubona kikugarije ubona atahe ejo udatahubona atanzira uriko urabona imbere yawe nico twita umusozi kiriko kirakubuza kurengana rero ntukadendebukirwe ntucike intege ni wabona uwo musozi kuko iyo mana yaguhaye agakiza andi muri facette wa muntu asanzwe akijijwe yumva afite inkomezi yumva ariko aradendebukirwa kubera abonye umusozi iyo mana yaguhaye agakiza nizoguha n'inkomezi zo kurengana uwo musozi kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo yatanguje igikorwa ciza muri twebwe nizogisozera wowe wizera iyo mana gusa yaguhaye ako gakiza nizoguha n'inkomezi zo kurengana ivyo bintu hama gato gasigaye imana iragakomeza Dawidi niwe avuga ngo hari hasigaye gato nkanyerera nkagwa mugabo ako gato nyene ubona ako kantu ubona nyene byanse izera imana ako imana irashobora kugakomeza hama ico kintu kakirengana kandi ubona umengo ni gato kuri ico amen abafise imisozi mwese nimutinye atari ijambo yaje ku bwanyu don't worry ivyo bibazo mwita ibibazo si ibibazo n'imisozi kandi imana izobakomeza hama iyo ndirimbo abantu bamaze kuyumviriza bayakiriye gute muri audience sinzi kuri church kwishengera umusengera n'abandi amakommentaire babwiye imeze gute icambere na mbere turashima Imana kubw'iyo ndirimbo tumaze kwakira intayi nyinshi mu rushengero hanze y'urushengero turiko turabona Imana turiko turakira intayi nyinshi kubw'iyo ndirimbo twavuga ko turashima Imana hama arico bashaka kongera ko bon lego nongeye ko gato intayi ni nziza turashima Imana ku bantu nyene baguma badushimira kubw'iyo ndirimbo hama hari igihe umuntu ashobora kuba ariko araturaba ati ni bya bindi nyene mwizera turavyizera kandi nawe dushaka kuvyizera kuko ugiye kubiraba uje no kuri YouTube uraba indirimbo yacu uraza kubibona ibyo turiko turavuga yitwa gute yitwa inkomezi ja kuri YouTube yitwa inkomezi indirimbo inkomezi ya Heirs Team ego okay Heirs Team mu ndome mvuze mu kirundi wandika he hama hama i hama re hama se hama team team candikwa gute team te hama hama a hama me ico ni kirundi cuzuye wavyumva abumva icongereza nabo Heirs Team candikwa gute abumva icongereza Heirs Team candika ni H E I R S hama team yes like a team sivyo okay nawe ucishiramo commentaire yawe hejeje kuyumviriza voilà commentaire dukeneye inahe turazi nawe urakuramwo inahe yawe ucuyishira muri commentaire hamusome n'izabandi ucambe ibyo turiko turavuga amen hama ni kweri iki indirimbo mwandika cyangwa se muririmba ziba ziri mu mudiho wa hip hop bakunda happy cyane saba bon tubikora mu ubwo buryo sivyo byo ntituririmba rap gusa ariko ni
niyo nzira nibaza ko itworohera cyane gutanga message yacu. Hama ni harimwo rap, harimwo R&B, uyu mwigeme arimba R&B, arakora na rap. Naho menga ari arakora rap. Duhe agace ka 5 secondes gusa rap. Bon rap. Oya, tugire ndakenda bahe verse kuko Imana yakunze. Urukundo Imana yakunze ari mwisi. Ako 316 muduhe gusa akarap kiyo verse. Rap gusa. Yako ka verse gusa. Twagiye. Ni rap. Kiongozi. Niwe kiongozi, niwe murongozi wa Heirs Team. Reka duhe rap ya Yohana 3:16. Sivyo? Rap. Avuga verse gusa. Naka verse gasanzwe. Kugira ngo nari ko adukurikira nawe nyene babimenye ko Jesus aradukunda. Sivyo? Okay, twagiye. Wagendanye beat. Canke tubikora kunye. Nikomo. Tubikore ala lokale nyene. Sivyo tuko turakompoza. Niyo Heirs Team featuring Ani izosohoka vuba. Twagiye. Okay. Yego. Ni rwa rukundo nyene Imana yakunze abari mw'isi, batumye itanga umwana wayo kugira ngo aze kw'isi, abamwizera ntibaze bapfe rubiyo, ahubwo bakire ubuzima muri we. Tarakwiye. Thank you so much, Asha. Umva hapiri mu maraso, hapiri mu mwemu, hapiri mu mubiri, hapiri mu mushaha. Sivyo? Ivyo byose ni kubw'icubahiro c'Imana. Reka dukomeze. Hama mumaze gusohora ama album anga cyangwa indirimbo zingahe? Album. Nuti album. Maybe ni prophecy. Hallelujah. Turabyakiriye. Tumaze gukora indirimbo zine. Harimo audio imwe ariyo twatangwe 2020 yitwa Zoe. 2021 turasohora ku bwawe. 2022 twakoze zibiri. Muga imwe kubera iyindi twayisohero premier z'uyu mwaka nyene utangura. Twasohoye Dikayos hama cha dusohora rero ni Inkomezi. Okay, umva hariho 4 songs. Zine usha gukurikira kuri chaîne YouTube cyangwa se ku mbuga kuri YouTube ya Heirs Team hariho indirimbo zine bamaze gusohora. Sivyo? Hama ikindi kibazo uburyo bwo gusohora indirimbo mu bukura. Uburyo bwo gusohora indirimbo ikintu cya mbere turashima Imana nicyo kintu cya mbere kuko turabona Imana ibyo dukora n'ubuntu bw'Imana. Kuba dukora indirimbo tugakora ama video n'ubuntu bw'Imana turashima Imana. Rero kugira aho buryo bupfa ibya bindi nyene ni Imana nyene, ariko hari abantu basanzwe badufasha mu bikorwa gutunganya n'ishengero aho turerewe natwe ubwacu, ariko ntituravuga ngo turafise umuntu nyene tuza kubaza ico kintu ngo ni video ngo akora video. Abo bantu ntibahari, muga turafise abantu muri twebwe bitanga kugira dushobore gukora video. Na audio yo bigenda gute? Nuko nyene na audio nuko abari abantu baba badufasha mu bikorwa natwe ubwacu tukitanga uko dushoboye hama tugashobora gutanga ikintu kimeze neza. Bonda mwunganira icyambere ngo gutangura igikorwa ahanini ntitwiyumvira cyane uburyo, ahubwo twaraba ku gikorwa Imana igira iturungike ko cyambere, kuko nagenda bivuga no muri rap narabivuze ngo itanga agakiza nitanga n'inkomezi. Rero Imana yaduhaye yerekwa irafise n'ingene bigenza mu kuduha ayo mahera yo gukora ibyo bikorwa. Hama turizera kandi tukizera binini ku bantu batuzi bazi n'intango yacu. Turi umugwi ni mushasha, sinovuga ngo usanga mushasha, turi umugwi mushasha kandi turabyishimira cyane. Ugiye kuraba ibikorwa dukora turizera binini cyane. Nibaza ko turatandukanye n'abandi ngene baba bariko baraza. Turihanza gukora ibintu vyiza, muzana innovation, ikintu gashasha keza karyoshe cyane, ibintu vyiza kandi tukizera n'Imana ibidufasha. Imana nyene tukaca tubona irakoze igakora. Dushimira abantu bose badufasha badushigikira mu ubwo buryo
ni nkuko nani nka wewe turaza tukavuga tumbiriza dufise Imana yaduhaye kano kantu kugira ngo tugasangiza abantu hasabwa iki hasabwa ibi n'ibi ubona ufite ukuboko kungana gute muri ibi bintu isuku ungana uku dene nawe ukadushigikira tugira ko tubashimira family areteya hamwe n'abantu bose areteya family okay n'abantu bose turi kumwe na Heirs Team umubyeyi credit to you yego abona abantu nyine umubyeyi wacu Prophète Evras Nagaye na Prophète Evrad mu Congereza Evrad nawe nyine turamukije tuze hi Prophet abona abantu batuba hafi cyane bakurikirana ibikorwa byacu umugwi usanzwe uri bakuru bacu Victorious Team abo bose n'abantu baba bari hafi yacu mw'ibyo bikorwa tuba turiko turakora nawe wese udushigikira Imana iguhezagira tutibagiye nawe uraba indirimbo zacu kuri YouTube ugakomanta ukagira ane ugasharinga nukuri mwese muri mu badufasha ntitwobibagira hama nkuko yabivuze nta muntu ahari bamwe twitwa ngo ba manager w'amahera tugenda dutumbera ati indirimbo ngiyi turayifise shiramwe amahera ariko nyene turabikora mu buryo bwa famille nkuko nagenda bivuga yes hama muhora mufashanya n'indi migwi y'abarapeur ba gospel for example MTC Modern Conquerors na Victorious Team hama namwebwe Heirs Team muhora mufashanya muri ico gikorwa cyo kwandika cyangwa se cyo gukosora indirimbo bon yabivuze kare ntitujya hamwe ngo tugira dukora indirimbo ngo twandika ngo bace oya ariko hari ikintu gikunda kuba ku batari babizi nabivuze turafise bakuru bacu muri church ari bo Victorious Team dusanzwe turerewe hamwe arashobora umwe ari we Davi yayirongoye kenshi tuba turi kumwe mu gukora indirimbo zacu tuba turi kumwe akagira icyo aterereye muri twebwe ugati ikintu kigenza uku kaba kameze neza ego ivyo nivyo abantu batari bazi mugabo bihora biba ego umva ni gospel collabo sinzi cyangwa se imfashanya gospel nyene muri family nyene bwabo hama kugira ngo turangize ngambe yuko turangiza cyako muduha akapela iyo ndirimbo twari twayiririmbye kare ibice mbwariho nk'abantu bavuga ati iyo ndirimbo ko bagumye baduciramwo bakayikata umva nakuntu muduha akapela iyo ndirimbo sivyo kugira ngo abadukurikira nawe nyene bashobore kuyumviriza iciye mu kanwa kayo mpamagara ndakwitaba ndakwereka ivyikinze mpamagara bumba ndakwitaba ndakwereka ivyihishije imisore y'imikangara vyo nashikikana tembagara abizera biyubura mu nkome zisha bariruka ntibaruha ntakibarusha inkomezi ambara inkomezi ubushobozi atanga inkomezi inkomezi ambara inkomezi ubushobozi atanga inkomezi Igo lakanigo ndaguruka nk'inkukuma ego kwanogo Yesu gumala ekisa kyo Yesu kimala ntukadendebukirwa imbere y'imisozi kukwitanga gakizitanga n'inkomezi gato gasigaye Imana iragakomeza ukaba mushasha urugendo gakomeza no by power no by strength ni kubwamwe muyera ndakayangana kubwo kwizera ndurumuri rutazima shobozwa n'uwumva inkomezi bumba shobozwa na Kristo muri je nk'imisore y'imikangara vyo nashikikana tembagara abizera biyubura mu nkomezi sha bariruka ntibaruha ntakibarusha inkomezi ambara inkomezi ego ubushobozi atanga inkomezi umva nambara inkomezi atanga n'ubushobozi rero umugwi Heirs Team ni iyihe message cyangwa se ubutumwa mufitiye ugaruka bw'Uburundi
ariko adukurikira nabo nyene maybe bariko barezita cyangwa se bariko barakekeranya baba bafise imana ati mbe tuzobishobora gute uburyo tuzobukura he ati ngo twandike indirimbo tuyisohore mushaka kubabwira iki? Icambere ubutumwa dufitiye urwaruka rw'Uburundi n'abarundi muri rusangi, icambere ni ijambo ry'Imana tuvuga, ubutumwa bwiza dutanga. Nimba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, niwegere intebe y'imbabazi y'Imana. Imana irakwiteze n'igishika cyinshi kandi iragukunda, iragutabara mu byo uriko uracamo. Ubwo nibwo butumwa bwa mbere dufise. Hama nawe wizeye ufise umuhamagaro, ntutinye kwitaba, bwira ego Imana ikeneye Yesu yawe gusa. Hama nitanga inkomezi uvyibuke, ntugume wibaza ko ari wowe bishoboye, ntugume wiraba ingene uzobikora. Oya, ivyo bihagarike, ariko urabiye aguhamagaye niyo kwizegwa nizobikora. Nibwo butumwa ahanini dufise kugwaruka rw'Uburundi n'abarundi muri rusange. Hama Heirs Team tubashimire, murakoze cyane kubona mwitavye ubutumire bwacu. Hama God bless you, it was a pleasure, tutunezerewe kuba turi kumwe namwe natwe. Hama nakandi kaja mushaka kuvuga? Ego naje ndabibona. Maybe akajambo numva nshaka kuvuga no kubashimira mwebwe no gushimira umuntu wese amaze gukumviriza, amaze adukurikirana ku mbuga zacu Instagram, Facebook, ahantu hose. Birababaje gusohora igikorwa kiri mu butumwa bwiza encore watanzemwo uburyo bwawe hamwe nticumvirizwe canke nikirabwe n'abantu. Niyo mpamvu twaye dushaka guhimiriza abantu baje kuri YouTube channel yacu, bakurikirana ibikorwa vyacu n'amajambo y'ubuzima, kandi azofasha umuntu wese azoyumviriza. Nako kajambo nari numva nshaka kuvuga no kubashimira. thank you so much. Hama Urban sinza kurenga kw'ivyo. Ikintu ca mbere no kubashimira kuba mwashitse hano. Hama abantu badukurikirana, je nama ndakivuga, niwe nzira ukuri n'ubugingo. Ntawe ujya kwa data atamujanye, nta yindi nzira ushobora gucamo atari muri Kristo Yesu. Jambo ry'Imana twarivuze 3:16 Jean, uko urukundo Imana yakunze abari mw'isi ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Imana irakunda abantu bose, kandi Imana yapfiriye abantu bose, nta muntu n'umwe itapfiriye. Gusa abavyizeye nibo baronse buno buzima. Rero nimba umwizeye uraronka buno buzima. Nakaryo kawe mwebwe muriko muradukurikirana, nakaryo kanyu ko kwizera Imana. Nukuri twarabonye Imana ikora. Nimba turi ngaha ni ntahe yuko twabonye Imana ikora. Nico gituma ntitudendebukirwa kuko turazi Imana twizeye. Rero ikintu nababwira, niwe ntango niwe herezo y'ubuzima bwayo. Muhabitanguze niwe wazona bisozera. Rero turabashimiye cyane, Imana ibahezagire. Amen, amen, amen. Hasha, God bless you, kandi murakoze. Twizere ko n'undi munsi nitabatumira muzotwitaba, Tuzoza turiruka, tuzobanguka. Thank you so much. Hama abariko badukurikira namwe tuge tubashimire, kandi tukabibutsa no kuja kuraba iyo ndirimbo Heirs Team, sivyo? Kuri page kuri channel YouTube channel na Facebook mufise zose zirahari, na Instagram Facebook irahari. yitwa Ni uko nyene Heirs Team. Ego Heirs Team kuri Facebook ni Heirs Team, kuri YouTube Heirs Team, hariho n'izindi Instagram, Facebook, YouTube. Muze kuraba iyo ndirimbo, hariho n'izindi zitatu kuko ni zine bamaze gusohora, muzoje kuzikurikirana muzohezagirwa cyane. Hama murakoze cyane kubona twabanye namwe, mwabanye natwe muri kino kiganiro. God bless you, ciao, stay blessed, see you next time.